Pretvorimo zadane mjerne jedinice i zapišimo ih u obliku razlike. 576 mm, najprije se moramo prisjetiti da 1 metar ima 1000 mm, pa 1000 pišemo u nazivnik. A broj 576 pišemo u broj. 23 cm u metre, 1 metar ima 100 cm, pa 100 ide u nazivnik, a 23 u broj. 76 mm u decimetre, 1 decimetar ima 100 mm, 100 ide u nazivnik, 76 ide u brojnik, 7 litara u hektolitre, 1 hektolitar ima 100 litara, i grame u kilograme, 1 kg ima 1000 grama, 53 ide u brojnik,